Nyob zoo nawb ib tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no kuj yog xiab plaub lawm thiab. Kuj tseem nyob rau ntawm no qhov no kuj tseem tso nyuj sib nraus thiab no, hnub xiab plaub. Yog li no kuv coj peb mus saib lawv cov nyuj thiab mus saib lawv tso nyuj sib nraus seb ho yuav zoo li cas na. Neeg kuj yog coob kawg nkaus li thiab. Ib tug nyuj dub ntawm no kuv kuj tsis tau noog xyov cab qhov twg tuaj thiab yom, tab sis kuj yog ib tug nyuj uas zoo nraug kawg nkaus li na tsoom phooj ywg sawv daws. Kub los zoo, cev los zoo tag nrho li na. Zoo nkauj kawg nkaus li. Ib pliag saum no mas lawv yuav muab tso rau peb saib seb ho puas yuav nrau li cas na. Yog nrau li cas thiab no los kuv mam li muab yees rau peb saib thiab seb ho puas yuav nrau li cas thiab nws lub tswv yim ho yuav zoo li cas yom. Npaj siab saib na, ib pliag saum no kuv ho mam li yees cov nyuj sib nraus rau peb saib thiab seb ho yuav nrau tau zoo npaum li cas nyob rau hnub xiab plaub no na. Nyob rau Noj Peb Caug Moos Moj na yom. Rau 2020 no seb puas muaj cov nyuj nrau zoo npaum li cas thiab cov nyuj txawj npaum li cas no los kuv ho mam li yees rau peb saib thiab na yom. Cov zoo nraug thiab cov phem nraug los kuj muaj tag nrho li. Tej saum no seb puas yuav nrau li cas na tsoom phooj ywg sawv daws na. Peb cov kuj zoo xwb, tseem tab tom khi pawg lug li no thiab. Ib tej saum no seb npaj siab na, lawv yuav tso pes tsawg khub thiab puas yuav nrau li cas no kuv mam li yees rau peb saib dua ntxiv. Npaj siab na, yuav tso tam sim no neeg coob dhau heev lawm ces nyob deb deb puag tom no yees rau peb saib xwb na tsoom phooj ywg sawv daws na. Cov neeg los kuj coob coob thiab, cov kam mab kas tsis pub peb mus ze nyob rau sab hauv thiab ces nyob tom no saib xwb na. Saib seb ho yuav nrau li cas na. Nrau lawm mas yuav tsum zoo saib xwb na khub no na. Npaj siab tam sim no, cab kiag nqis tshav yuav txog tam sim no lawm ntag na. Nim tij hauv tuaj. Tus ntawm koj ib teg kuv mam li nqa tso lawm tsheb. Ub, tso deb dhau ces ntshe peb yuav tsis pom lawm tsoom phooj ywg sawv daws na. Tso deb dhau puag tod lawm ces ntshe xyov puas yuav pom li cas li na, nrau xwb xwb na khub no na. Qhov tsis nrau mas tsis hais kiag li na. Ub, tus tod cas phaj zam li ntawd xwb puas yuav laib saib li cas na. Ua siab ntev cia ntse pliag seb zoo cas, seb puas yuav nrau cas rau peb saib na. Tsis nrau lawm los. Tsis ua li cas, tej zaum yuav tus dub dab ntawm no yuav tsis kam nrau lawm, peb mam li saib rau khub tshiab puas nrau li cas na. Npaj siab na, rov qab cab kiag tus tshiab los mus, khub tshiab los mus nrau seb puas yuav nrau li cas rau peb saib na. Ub, xov ceev ntxim xov ceev na tus dub tid os. Zaub nyuj ntau heev lawm na. Pub zaub tshiab tas li xwb, nyuj noj tas li xwb na. Npaj siab seb puas yuav nrau li cas thiab na khub no na. Ob ntxim xov ceev kawg thiab, ntshe yam tsis nrau xwb tus tid na. Npaj seb puas yuav nrau li cas rau peb saib na. Xov ceev tus ntawd. Npaj siab saib na. Tau pam thawj lawm li ntawd mas tsis nrau mas tsis hais kiag li na. Xwm, tsis nrau xwb los. Tsis mus sab tod thiab. Ntsuas ntsuas ntxhiab xwb puas yuav nrau cas. Ob tug tsis nrau yam nkaus tsis au. Tsis kub qhaj ho rog mus ntawd li lauj. Tsis mus li cas na, tso peb mam li saib dua. Mam tso dua saib dua khub tshiab saib puas yuav tau li cas thiab. Yog xyoo tsis tau li thiab ho li lauj. Yog xyoo tsis tau li ces. Npaum ntxhw dej xwb tus no. Rog kawg kiag li. Saib rau khub tshiab puas nrau li cas na. Npaj siab saib khub me nyuam nyuj no seb puas nrau li cas thiab na. Khub no kuj yog ib khub me nyuam nyuj xwb thiab. Seb puas nrau li cas na. Ntau xwb xwb li na khub no. Nrau mas tsis hais kiag li na. Nrau kiag qhov nej pom no lawm ntag. Saib nrau cas na, nplam lub plaws me me phaj xwb na. Chim kiag na khub me nyuam nyuj no na. Me nyuam nyuj mos xwb na khub no na. Nrau los zem kawg kiag na khub no. Me nyuam nyuj mos. Dig kiag li na khub me nyuam nyuj no na. Npaj siab na, nrug kiag yuav ua rov qab ua rau peb saib ua cas na. Rau kiag me me lawm ntag, nqaij liab ploog lawm ntag. Tus dub xoob, tus dub yuav ua thiab no dub qeeb zog xwb. Qhov liab ploog ua tas na. Tseem ua lab sab hauv xwb lauj. Ib leeg yuav kwv ntag na. Yuav pom kwv ntag na. Tau txog nrog yog nyuam nyuj xwb. Tag ib teg li. Tus dub ntawd sib dhau, tus dub ntawd ntov tsis tau li. Cov pov thawj yeej rau ntawd. Rau ntau mob laug.